Pinaneknekan manen ti BFP Banggit ti kinalertoda kalpasan ti alisto apan nagrespondeda apaman ang nakaawat ti report seknan ti grass fire iti sitio Lapog Lipcan Banggit. Kuna dagiti residente nakita dalatan nga agas asok dagiti ruot iti tuping. Pinadasda asenebseban ngem gapo ti kinabara ti panyempo ken kapigsa ti angin na iraman dagiti mula a kawayan. Awamot ti kwa dalaga sa asok ijay adayo. Ngam di kita amin damot ten ijay nagkayam kamo napanjat nga ti Lapog nagpaigi ijay. Jala ti sinuro na diyan ti tuping ijay ta nagbakasemo ijay. Ti kuko ami baka no kumanaw baka gapoy. Gapoy ulit ke maalad yung wire. Iti inisyal nga investigasyon ti BFP, nagtaod ti uram, iti napanawan ang nagpuuran dagiti nagdalos. Nagkuwada ka no, nagpuur da ditoy, yan ti Lapog. Tapos napabayaan da, so nga nagkayamkam. So nga napan dito yung area tatay nga, so nga damat si mawag ta, ti concern da ito yung wire ditoy. Sir, hindi pinuuran da data, pinanawan da kasi kadi? Unsa mampandan sana kasla nagawid da pandan ng aldaw. Dati pagalob da ka mga may raman dito yung area, kaya naangin mo tata, so nga nairaman mo dito yung area. Kung naman ko basitin, niya po yung natatayin. Dinimbati da nga po or is dimakkel na kayamkam na dito yung kawayanin. Awan met nadangran iti insidente, ken nasigod ang nalapdan, ti panagkayamkam ti apoy iti kable ti kuryente. Agtultuloy met ti palagip ti BFP nang runa ita a Fire Prevention Month. No agpupuor tayo man, dapat nga bantayan. Aging gana maawan ti apoy na sa tay tula panawan. Sa no ang man nga maulit ti kakastoy nga paspasamagan ma'am. Jessica Boreta, Balitang Solid North.